Gesing tini hani hai chin jorani sung phaisok paijauka amba sayang kulaiga nawano gesing tini kaisa gotna khnai jeng phaimani je chrai khoroksani bini ekdum problem kotorungi tongkha tabu phatar haste utlana bagai rang puisa belai nu sugyang tongma bai jeng bono bini bagai jeng tam ব্যবস্থা khlaimano na jeng tini kisa phainale mani gesing yang norong nukhna je bini buma chrai ni gesing bin bumani khukte jeng kisa kok thai thani khna leno tamong kha bini chrai bufurun chimi je bini je hamyang mani ingke phadinai tongre baidni puila sini mung kisa rega chung Ani sinu mungka, ani bu mungka mohima koloi, o paran mungke ndo ko raipa sakalayo. ingke je ni sajak mata mung mani Ani bu sani ke buka kupla, bufurong chimi bo mai bemar manja mani ase pun chimino. asa furun chimi ingke tabuk roke bo bahake je bini tabuk tam ne bukha je kaplang mani bahake tabuk rogo bo chak ugoi tong Kosto nung jago bithi ro bai mane bithi sakai kisa holi tongta, u bithi pai ke bari phayota mahaita. ingke je bonot thangnai sal kisa sakang jibi ro tlangpur roke bahake tlangka Hai no go ko khoksa khone no ni no je mal maza tongmani phalit mat lang khata. ingke tabuk bo jaga rogo tlangna hini wan soki tongna rog bono Tau kaya bayre wo bo jaga Kolkata wo. Kolkata wo ingke bini bagai je kunu rang puisa rok tabu sejra tei busur rok ongkhana saidumna Je nok ni khatiman to 35,000 kaka, buichuba mani 3,000 khata. ingke tabuk busur rok nangno bono tlangna ni ingke 1 lakh rok to nangnai no, oro tongui chawi tongna ba, asu rok to nangnai. ingke tabuk nung lukurong kunu kok rok kachar musongon je nin sajak mano tlangna bagai rang puisa keringni tongma ba Lukurongo ang sana musungo an busani bagai ana kisa misa chubana bagai, ang lukurona sunok sana musungo. nini serani mung Kumbar deborma, khumbar ingke tabuk o je parani mung ke tam singkumu rai pasa. rai pasa ingke tabuk je cherai o monai khumbar hni mano bo tabuk no nogo tongpur roke tam bahai ke bithi ror jari ton Bithi o kulayo na hai masari wata. ingke abo maya rok purke je bini sori ro bahai Puli wo, mokolo puli payo, yakung yaro puli wata. khna mang khna je chini monai khumbar ni sak belai no hamyangi tongkha tabuk phatar haste tlangna bagai rang puisa belai no bi alak lajak ingke chung boroni je google pay number nya khaba boroni bank detail tongkha ba chung re ruwano phari ingke chung borono je mansak chini lukurok no ang obon koina mu chung haini hai norok bono je mansak chubala di khoksa phanung tong haini hai bo tabu phatar haste tlangna bagai chugiangai tongkha thangnai sal kisa sakang chini mane rasini no norok chubai rohoma haikeno obono bo haino chubai rohola dingke bo tabuk sak mini hamanana bo belai no kost tongjaki tongo chung phai chung mokol bai thang nungma bai chung saimano je phunu nai tongnai rongka to saimangala gase kost no ingke norok bo tomong no phai nai pheno musungke o chung borono screen no phone number nai ajaga kok dung pe kerengde norok chuba horde omekena pharingke nai tongdi Nanya nai soka, jibi lagi langka, aku tolong lagi langka, lang mana kore hamya, ayam paja, tasa dapat langka, hamya, bitimang bono nahi masarika, gai, sumbu apa gai, kore boro, sumbu sona hari cari nai, busu nasi nai, apa no sumbu lupa basi no, ane busu bagai, ang sajo, bisa nai jago. Ri daman baino sanjago loko basino jeri manai ba ri de jeri maya ba to joto na ang hai no sibila tong ja joto na e abna loko basino taku no toka sakaro na ang sajama sanjago an busni hamna ba chirani mu kai khumbar de borma o kamini mu kai nailafa o bo district khobja khula dolai district amba rong travel na ge tabuk je nini sukno tlangna bagai bo jaga ro tlangna nai ang tlangna ne musumani hingka kolikata tlangna musu kolikata tlango hada hamno hone ang bukhawo jongjabuta loko basina bo ma sanjawo ge tabuk je nini sukno tlangna bagai busuk ro collection odongka kale songmani ko busumnani to ito man khinka nok ni pon toro phale ya kono kisanisa ubaha kono 60,000 ka kai loko basi kisanisa rikha
2-3,000 unglaika abai ke pang jama khaya ku ekabono dai matoni laijau tasu Ge tabuk je nini shuk khumbar debar manni tamo problem mani ani busungni hingka serai phangsini no bukha kopla bekha bukha kopla ni bage manayu bukha lapsa kopla ngosi te lapsa bai bahaka abote kicham bage tongsu te jasi thangin bage no bithi bai mang bono nar matano ta ge tabuk ni je nini shuk not langna bagai bufur rogot langna ni dead dore fish khaika masot lang manggala silang bus masot lang nani ni tongla ge hani bagai lukurong no tabuk chubas chuk sani tongta sanuta ngini ni sini mungbai ani khai ungko porita koloi khumbar ni bini khumbar ni binana acha